Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CapCut'ta videolarınızın altına nasıl kalın erkek sesi koyarsınız bunu göstereceğim. Hani oluyor ya, bazen videolarda görmüşsünüzdür. Seslendirmen olarak bir kalın erkek sesi oluyor. İşte bunu CapCut'ta yapıyorlar. Ee, Ekranda da fotoğrafını göstereceğim size, uygulamayı ve açıklamalar kısmında da bırakacağım Play Store ve App Store indirme linkini. Bugün CapCut'ta seslendirmen olarak kalın erkek sesi nasıl yapılır bunu göstereceğim size. İster videonuzda ister fotoğrafınızda bu benim bir oluşturduğum ikon, kendi ikonum ve bunun altına mesela bir yazı yazarak size nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Şimdi bu şuradan aşağıda bakın görüyorsunuz aşağıda metin var. Metine basıyorsunuz. Buradan metin ekleye basıyorsunuz. Önünüze geliyor. Metin gir. Ne yazalım? Mesela ben kendi ismimi yazacağım. Berkay. Şimdi ismimi yazdım ya. Basıyorum. Şöyle göstereyim size. Büyüteyim falan. Burada ya şu an. Burada arkadaşlar. Bakın. Ee, Berkay dediniz. Onayladınız. Hemen şu aşağıda. Bakın bu bölümde. Şurada metin okuma var. Bakın görüyorsunuz. Ben oklarla göstereceğim size. Metin okumaya basıyorsunuz. Önünüze böyle bir yer çıkıyor. Buradan bir sürü dillerde şey var. Buradan Türkçe var. Türkçe olanına basıyorsunuz. Hemen şu solda biraz şey geldi çıkmadı. Kalın erkek sesi. Basıyorsunuz. Berkay, Gördüğünüz gibi böyle okutuyor. Berkay diye bu sesle söylüyor. Mesela başka bir şey yazalım. Bakın burada zaten aşağıda Berkay diye bak. Onaylamadığım için pardon onaylamadık. Başka bir şey yazalım. Mesela bir cümle oluşturayım. Bugün hava çok güzel. Şöyle küçültelim. Bugün hava çok güzel dedim. Mesela buradan şimdi metin okumaya bastım. Buradan sola kaydırarak Türkçe'ye bastım. Buradan kalın erkek sesi var. Onu buluyorsunuz mesela. Burada kalın erkek sesi yazacak bakın. Türkçe'ye bastığınızda genelde bak solda gelir. bugün hava çok güzel. Mesela gördüğünüz gibi bugün hava çok güzel diyor. Bunu onayladığınızda metin okuma oluşturuluyor. Mesela bakın oluşturdu. Ben şu an bu videonun altından bu yazıyı silsem bile şöyle göstereyim. Bu yazıyı silsem bile bu ses hala duruyor videonun altında. Şöyle bakın. Bugün hava çok güzel. Gördüğünüz gibi zaten şurada ses koleksiyonu diye bakın burada yazıyor. Bugün hava çok güzel diye. Bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi yani ne tür bir yazı yazacaksanız, ne yazacaksanız onu siz kendiniz belirleyin. Mesela atıyorum ne diyelim? Bir bardak çay alabilir miyim? Atıyorum kafadan. Örnek veriyorum size sadece. Mesela oluşturdunuz, bir yazı yazdınız böyle. Hemen aşağıdan metin okumaya basıyorsunuz. Buradan zaten Türkçeyi bulduğunuzda, bu Türkçe yazıyor zaten. Bulduğunuzda birazcık daha sola kaydırın. Kalın erkek sesi var. Basıyorsunuz. Bir bardak çay alabilir miyim? Böyle kendisi oluşturuyor yani. Böyle anladınız umarım. Onaylıyorsunuz mesela. Bakın metin okuma oluşturuluyor. Yani buradan mesela kendi ayarınızı yapıyorsunuz. 720p ya da 1080p yapıyorsunuz. 60 FPS, 30 FPS. 30 FPS genellikle uygundur telefonunuza göre. Yapıyorsunuz böyle mesela. Aynı şekilde yaptınız. Bakın mesela video Bir bardak çay alabilir miyim? bu şekilde olabiliyor. Yapabiliyorsunuz. Ya da mesela başka yazılar. Mesela bir tekrar metin ekleye bastım. Buradan tekrar ne diyebiliriz? Bu rengi çok sevdim. Dedik. Metin okumaya bastık. Buradan
Türkçe olanını bulduk. Kalın erkek sesi var. Bas. Bu rengi çok sevdim. Gördüğünüz gibi bu rengi çok sevdim diye onaylatıyorsunuz. Hemen baştan şöyle videoyu gösterelim Bir bardak çay alabilir miyim? diyor. Bu rengi çok sevdim. Mesela böyle yapabilirsiniz. Bu sesin mesela ses düzeyi var. Yükseltebiliyorsunuz. Bu rengi çok sevdim. Aşırı derece çıkabiliyor. Böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle bilgi şeyleri paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız size yardımcı olabilirim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.